Уе зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ, студи Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад бӕрзонддӕр кӕныны нысанимӕ Алагиры районы сӕйраг рынчындоны архайд бынаты федтой сӕрмагонд кусӕг къамисы уӕнгтӕ сӕ сӕргъы профилон министр Тебиаты Сослан, афтӕмӕй ӕркастысты пациентты уавӕртӕм дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. 18 ног автобусы ПАЗ «Вектор Next» рацӕудзӕн горӕты уынгтӕм, ифтонггонд сты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Автобусты ис сӕрмагонд схизӕн, се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм адӕмӕн. Бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Се скъолайы бонтӕм абалц кодтой Дзӕуджыхъӕуы физикон-математикон лицейы стайӕм азты рауагъдонтӕ. Се мкъласонтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕрымысыдысты сӕ уроктӕ, царды зынаргъдӕр ӕнкъарӕнты тыххӕй нӕ программӕйы ӕрмӕг. Паддзахадон ӕмӕ муниципалон исбонадӕй, стӕй зӕххытӕй пайдакӕнынады фарстатыл дзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Паддзахадон исбонады ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министр Тедеты Руслан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй хъӕуты сӕрвӕттӕн рахай кодтой 35 зӕххы хайы, сӕ иумӕйаг фӕзуат у 2000 гектарӕй фылдӕр. Ныхас ма цыд бирӕсывӕллонджын бинонтӕн зӕххы хӕйттӕ лӕвар дӕттыны программӕйыл. Мемориал Барбашова полемӕ хӕстӕг ацы хъуыддагӕн рахай кодтой 45 гектары фӕзуат. Уый фӕрцы зӕххы хӕйттӕ райсдзысты 500-йӕ фылдӕр бинонтӕ. Ныхас цыд зӕххы хӕйтты паддзахадон кадастрон аргъыл дӕр. Премьер дзуапдӕттӕг кусджытӕн бабар кодта уавӕрмӕ ӕркӕсын. Уымӕй уӕлдай дзуапдӕттӕг министрад хъуамӕ фылдӕр ӕргом аздаха исбонадмӕ хаццонӕй фиддонтӕй ӕфтиӕгтӕм. Необходимо привести все в соответствие. Это инвентаризацию продолжаем земельных участков наших на территории республики. Имущество всего нам необходимо, конечно, и пополнять бюджет, также разобраться с понижением кадастровой стоимости, мы о ней уже говорили, поэтому еще раз попрошу все районы активизировать эту работу. Ну и предоставление земельных участков для того, чтобы мы могли реализовывать инвестиционные проекты на территории республики. Эта работа должна также динамично проводиться. Ӕмбырды ма дзырдтой ахсджиаг проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн инвестицион фӕзуӕттӕ агурыныл. Ныртӕккӕ инвестортӕн бацӕттӕ кодтой 30 зӕххы хайы ӕмӕ ууыл куыст не рлӕууыд. Мы уже этот вопрос не раз поднимали. Сергей Иванович такие задачи нам ставил. Нам необходимо формировать инвестиционные площадки для того, чтобы инвесторы могли реализовывать те или иные проекты на территории субъекта. У нас на самом деле много таких земель есть. Республика очень интересная, туристически направленная, поэтому сюда сегодня хотят многие люди приехать не только в гости, но и также создать свое дело. Поэтому мы должны предоставить им все условия для ведения своего бизнеса. Абон ма хицауады ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны промышленнон куыстуӕтты райрӕзты гӕнӕнтыл. Ныхас цӕуы, куыстлӕуд кӕнӕ чысыл ифтонггонд чи сты, фӕлӕ инвестицион рӕзты фадӕттӕ кӕмӕн ис, ахӕмтыл. Дзанайты Барис фембӕлд Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрады департаменты директор Игорь Храновскиимӕ. Бон раздӕр делегаци бабӕрӕг кодта республикӕйы егъау промышленнон фӕзуӕттӕ: завод «Рокос», «Топаз», «Крон», Дзӕуджыхъӕуы вагӕтты цалцӕггӕнӕн завод «Электроцинк»-ы фӕзуат. Дарддӕр кусӕг балцӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Все-таки в республиках Северного Кавказа и в Северной Осетии в частности есть большой не только потенциал, но и есть уже принятые самим бизнесом какие-то решения, которые требуют просто дополнительного внимания, дополнительной какой-то мотивации, дополнительного содействия для того, чтобы получить наибольший эффект. И вот сегодня мы посетили 5 предприятий. По ряду из них, мне кажется, мы определенные домашние задания для себя взяли и будем надеяться, что в ближайшее время сможем принести пользу от этих поездок. Сегодняшняя работа, которая проведена на территории субъекта, конечно, она даст свои результаты. Потому что в первую очередь это оценка, это те механизмы поддержки, которые сегодня существуют. Потому что максимально мы пользуемся всеми формами. Это и банковские предложения, которые также представлены в поддержку бизнеса. Для нас это важно. Сергей Иванович такие задачи нам ставит, поддерживать промышленность. И, в принципе, мы с вами помним, по результатам встречи с президентом Российской Федерации этот вопрос поднимался, и даны были соответствующие поручения. Поэтому в рамках этих поручений нам необходимо, конечно, создать этот правильный механизм и поддержать промышленный сектор. Промышленнон куыстуӕттӕн ӕххуысыл ныхас цыд кусӕг къордимӕ ӕмбырды дӕр. Дзуапдӕттӕг кусджытӕ ӕмӕ промышленнон фӕзуӕтты разамонджытӕ ӕркастысты паддзахадон ӕххуысы мадзӕлттӕм. Пациентты уавӕр, стӕй медицинон уагдоны ӕппӕт специалистты архайд бынаты сбӕрӕг кӕнын. Алагиры районы сӕйраг рынчындоны кусӕг балцы уыд республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан, ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады бынӕттон фонды, стӕй медицинон информацион-аналитикон центры уӕнгтимӕ ӕмӕ иннӕ бӕрнон кусджытимӕ ӕркаст медицинон архайдмӕ. Кусӕг балцы хатдзӕгтӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕмӕ ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады бынӕттон фонды кусджытӕ цалдӕр здӕхты сӕйраг ӕнӕштатон специалисты ӕмӕ медицинон информацион-аналитикон центр. Ахӕм егъау командӕ бӕрӕг кӕны Алагиры районы сӕйраг рынчындоны куыст къамисы сӕргъы профилон министр. Нет, пока сложностей нет, справляемся вроде. Ныртӕккӕ ницы зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлӕм, нӕ куыстыл ӕххӕссӕм, исӕм сабиты, хистӕр кары адӕмы, ӕфсӕддон комиссариатӕй дӕр нӕм ӕрбарвитынц адӕмы. Уымӕй уӕлдай цӕрджытӕ цӕуынц профилактикон ӕркастытӕ ӕмӕ диспансеризаци. Дохтыртӕ ӕмӕ разамындимӕ уыцы-иу рӕстӕг ныхас кӕнынц дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Кусӕг балцы сӕйраг нысан консультативон-методикон ӕххуыс бакӕнын. Основная цель – это оказание помощи. Сӕйраг нысан у баххуыс кӕнын. Уый тыххӕй ма уал хъуамӕ фенӕм, дохтыртӕ цӕмӕй тыхсынц, уый. Уымӕй уӕлдай ӕркӕсдзыстӕм, национ проект куыд ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ бафтыд сӕ къухы, уымӕ. Ахӕм куыст кӕндзыстӕм алы районы дӕр. Сентябры кӕроны онг бабӕрӕг кӕндзыстӕм республикӕйы ӕппӕт медицинон уагдӕттӕ. Басгӕрсты фӕстӕ ацыд иумӕйаг ӕмбырд. Тебиаты Сослан аныхас кодта медицинон кусджытимӕ, дзуапп радта сӕ фӕрстытӕн. Ныхас рауад ӕргом. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ӕмбырдтӕ медицинон лӕггӕдтыл ӕнӕмӕнг хуыздӕрырдӕм ахадынц. Хочу выразить благодарность Министерству здравоохранения за столь Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн, ацы мадзал тынг хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ у. Медицинӕ бынаты нӕ лӕууы, алы бон дӕр хъӕуы райрӕзтыл кусын. Къамисы специалисттӕ нын иууылдӕр ахсджиаг амынддзинӕдтӕ радтой, ныр уыцы зонындзинӕдтӕй ӕрвылбон пайда кӕндзыстӕм. Кусӕг балцы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фӕзынд ног фӕдзӕхстытӕ ӕмӕ хъӕппӕристӕ, сӕххӕст сӕ кӕндзысты цыбыр рӕстӕгмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алан, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тагъд медицинон ӕххуысы станцӕ кусы ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта сӕйраг дохтыр Туаты Таймураз. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ дохтыртӕ фаг кӕны, цӕрджытӕ медицинон лӕггӕдтӕ исынц афойнадыл. Ӕнахуыр тӕвд бонты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд та дохтырты ӕххуыс адӕм агуырдтой фыццаг бонты, хур сӕ кӕй ныццавта, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ та арӕх ӕххуыс бахъӕуы ӕппыныдзух, цавӕрдӕр низтӕ кӕмӕ ис, уыцы адӕмы, стӕй ОРВИ ӕмӕ тъӕнгты инфекцитимӕ. Скорая помощь на сегодняшний день работает в штатном режиме. Тагъд ӕххуысы станцӕ кусы ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Фӕстаг дыууӕ къуыримӕ нӕ куысты ницы аивта. Медицинон курдиӕтты бӕрц нӕ фӕфылдӕр, нӕдӕр нӕм ног диагнозтӕ фӕзынд. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы адӕмӕн лӕггад кӕнынц 65 бригады. Горӕты ӕвдӕм поликлиникӕйы фӕзынд ног нырыккон нымӕцон флюорограф, маммограф ӕмӕ компьютерон томограф. Медицинон уагдонӕн сӕ бантыст балхӕнын ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады модернизацийы программӕйы фӕлгӕты. Афтӕмӕй фӕхуыздӕр ис медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад, бацархайдтой адӕмы ӕнцойдзинадыл дӕр. Зӕгъӕм, гом хуызы флюорограф сарӕзтой, ӕхгӕд бынӕттӕй чи тӕрсы, уыцы адӕмӕн. Иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ уыцы рӕстӕг ӕвдыст цӕуынц мониторыл. Ног медицинон кусӕнгӕрзты руаджы низ ис рагагъоммӕ рабӕрӕг кӕнӕн. Работа улучшилась, потому что Нӕ куыст фӕхуыздӕр ис, уымӕн ӕмӕ иртӕстыты хӕрзхъӕддзинад зынгӕ фӕбӕрзонддӕр. Уӕдӕ адӕмӕн дӕр ныр ӕнцондӕр у процедурӕтӕ цӕуын, бынаты сын ӕппӕт иртӕстытӕ, ӕндӕр ранмӕ сӕ нал ӕрвитӕм. Нашим отделением. Дзӕуджыхъӕу райста ног автобустӕ ПАЗ Вектор Next. Ӕдӕппӕтӕй 38 ифтонггонд сты кондиционертӕй, видеоцӕстдарды цыппар камерӕйӕ, электронон таблойӕ, тахографтӕй, ГЛОНАСС, GPS мониторингы системӕ ӕмӕ фӕндаггаг фидынӕн сӕрмагонд терминал. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ автобусты ис сӕрмагонд схизӕн, йӕ астӕуыстӕг хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм адӕмӕн. Транспорты ис 35 бынаты, уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Горӕты автопарк ноггонд цӕуы ӕхсӕнадон транспорты модернизацийы программӕйы фӕлгӕты. Мы в рамках программы развития общественного Ӕхсӕнадон транспорты райрӕзты программӕмӕ гӕсгӕ ма райсдзыстӕм 32 автобусы. Ӕдӕппӕтӕй уыдзысты 60. Уӕвгӕ, цӕмӕй ӕппӕт маршруттӕн дӕр фаг кӕной, уый тыххӕй нӕ хъӕуы 200 автобусы. Планируем мы сделать в республике и Фӕнд кӕнӕм республикӕйы транспортон картӕтӕ саразын. Уыцы системӕйӕ ӕнцон пайда кӕнын у. Системӕ ГЛОНАСС бӕлццӕтты ӕдасдзинадӕн ӕвӕстиаты ӕххуысмӕ бадзурыны фӕрӕз. Абоны бон дӕр дзы алцыдӕр ис. Цӕрджытӕн сӕ зӕххы хӕйтты онг газ лӕвар уадзыны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстон бӕстӕйы субъекттимӕ абаргӕйӕ ис раззагдӕрты хсӕн. Ныридӕгӕн ацы хъуыддаджы фӕдыл Уӕрӕсейы регионты цӕрджытӕй цы курдиӕттӕ райстой, уыдоны нымӕц иу милуанӕй ахызт, 930 минӕй фӕфылдӕр сарӕзтой бадзырдтӕ, 660 минмӕ ввахс та сӕххӕст кодтой. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ зӕххы хайы онг газ лӕвар бауадзыны тыххӕй ныридӕгӕн балӕвӕрдтой 2103 курдиаты, уыдонӕй 2069-ы фӕдыл бафыстой бадзырдтӕ. Газ бауагътой 1069 хӕдзармӕ. Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой кӕртытӕ аив кӕнын. Куыстытӕ цӕудзысты хӕрзвадат кӕнын ӕмӕ зайӕгойтӕй фӕлындыны муниципалон программӕмӕ гӕсгӕ. Хӕдзӕртты алфамбылай саив кӕнынӕн рахай кодтой 79 милуан сомы бӕрц. Ацы аз хъуамӕ базилой 42 фӕзуатмӕ. Ӕппӕт рӕтты дӕр раивдзысты асфальт, сцалцӕг кӕндзысты тротуартӕ, сӕвӕрдзысты бандӕттӕ ӕмӕ бырондӕттӕ. Бирӕфатерон хӕдзӕртты бахизӕнты фӕзындзӕн ног рухсгӕнӕнтӕ. Работы по благоустройству дворовых территорий. Кӕртыты фӕзуӕтты аивгӕнӕн куыстытӕ райдыдтой Доваторы уынджы, дыууыны фӕндзӕм хӕдзары, Кутузовайы уынджы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Къуырийы фӕстӕ кусджытӕ ӕххӕст тыхӕй архайын райдайдзысты. Сентябры онг хъуамӕ ӕппӕт нысангонд кӕртытӕ снывыл кӕной. Афӕдзы райдианӕй республикӕйы фӕсарӕнтӕм аластой хоры 300 000 тоннӕйӕ фылдӕр, ахӕм рӕстӕгмӕ фарон ауӕй кодтой дыууӕмӕрдӕг хатты къаддӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды службӕйы регионалон управлени. Хор ӕппӕтӕй фылдӕр ӕлхӕны Сомих, уырдӕм арвыстой 156 000 тоннӕйы. Дыккаг бынаты ис Гуырдзыстон, стӕй 6000 тоннӕйы. Фӕскавказӕй ацы бӕстӕтӕ арӕхдӕр агурынц мӕнӕу, Ираны та ӕппынӕдзух ӕлхӕнынц цӕгатирыстойнаг нартхор. Уӕдӕ Иракмӕ та афӕдзы райдианӕй цы хор аластой, уый раздӕримӕ абаргӕйӕ у дыууын хатты фылдӕр, авд мӕймӕ 47 тоннӕйы. Хомаг цӕуы Белорусси, Азербайджан, Афганистан ӕмӕ Пакистанмӕ дӕр. Партиты хӕрзхъӕддзинадмӕ ис бӕстон цӕстдард. На основании выданного Басгӕрсты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ цы гӕххӕтт раттынц, уымӕ гӕсгӕ мах уынаффӕ рахӕссӕм. Хӕдтулгӕйӕн бар раттӕм арӕны сӕрты ахизынмӕ кӕнӕ нӕ. Дыууӕ уавӕры фӕдыл дӕр лӕвӕрд цӕуынц сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Лаборатори нӕм цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрбарвиты, уыдоны бӕлвырд фыст вӕййы, товар кӕдӕм ласынц, уыцы бӕстӕйы домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый. Уымӕн ӕмӕ алы бӕстӕйӕн дӕр йӕхи сӕрмагонд домӕнтӕ ис хоры хӕрзхъӕддзинадмӕ. Знаггадхӕссӕг сасчъытӕ кӕм ссарой, уыцы товар уал хъӕуы ссыгъдӕг кӕнын. Скъолайы бонтӕ канд ӕрымысын нӕ, 40 азы размӕ цы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ахуыр кодтой иумӕ, уыдон ӕрӕмбырд сты сӕ уарзон скъолайы, семӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр, афтӕмӕй абалц кодтой 80-ӕм азтӕм ӕмӕ сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой сӕ сабибонтӕ, уроктӕ ӕмӕ цымыдисаг цаутӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы цардуарзон адӕмы сӕ фембӕлд рестораны кӕнын нӕ бафӕндыд. Раздӕрау сӕ фӕндаг скъолайыл ракодтой. Ацы бӕстыхай сын хорз хъуыды кӕны сӕ алы ӕнкъарӕн дӕр, сӕ худын, сӕ хъӕлдзӕг цаутӕ ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ацы къӕсӕрӕй бахизгӕйӕ цыма уӕнгрогдӕр фесты, афтӕ сӕм кӕсы. Сӕ цӕстытыл уайынц сӕ ӕнӕмӕт сабибонтӕ. Уӕды гыццыл лӕппуты ӕмӕ чызджыты хъысмӕт сбаста хӕлардзинадӕй, ӕмӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ кӕны хъӕддыхдӕр. Порог переступила, как будто Скъолайы къӕсӕрӕй куы. бахызтӕн, уӕд цыма аргъуанмӕ ӕрбакъахдзӕф кодтон, афтӕ. Зӕрдӕ ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕй айдзаг. Нӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ-иу арӕх кодтой алы бынӕттӕм, ӕрдзы хъӕбысмӕ. Суанг ма нӕ-иу иннӕ регионтӕм дӕр аластой, каникулты дӕр-иу иумӕ уыдыстӕм. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй иумӕйаг фембӕлд саразын зын хъуыддаг нӕу. Кӕрӕдзийы уынын дӕм цӕуа, ӕндӕр дард ранӕй дӕр схӕццӕ уыдзынӕ. 40 азы рацыд, скъола каст куы фесты, уӕдӕй. Фӕлӕ та ныр дӕр фӕрсӕй-фӕрстӕм ӕрлӕууыдысты 18-аздзыд ӕвзонг фӕсивӕдау. Рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы фембӕлды фӕдыл кӕддӕры рауагъдонтӕн балӕвар кодтой сӕрмагонд нысантӕ дӕр. За время, которое я здесь Ацы скъолайы кӕдӕй кусын, уӕдӕй нырмӕ уӕлдай тынгдӕр бахъуыды кодтон 1975 ӕмӕ 1981 азы рауагъдонты. Иннӕтӕ хицӕн кӕнынц сӕ хӕлардзинадӕй, нӕ рох кӕнынц сӕ уарзон скъола, ахуыргӕнджытӕн аргъ кӕнынц. Кӕд алы горӕтты цӕрынц, уӕддӕр сты кӕрӕдзиуыл ӕнувыд. Мӕнӕн та мӕ раздӕры ахуырдзаутӕ сты мӕ хӕлӕрттӕ. Фӕстӕдӕр та физкультурӕйы урок, иуӕй иннӕ сӕрӕндӕр, афтӕмӕй спортивон залы астӕу атымбыл сты. Раст цыма бирӕ азтӕ дӕр нӕ рацыд, афтӕ уӕнгрогӕй змӕлынц, сӕ цины ӕнкъарӕнтӕн та кӕрон нӕй. Ӕрбайрох сӕ сты сӕ ӕрвылбоны хъуыддӕгтӕ, ӕрмӕстдӕр иу нысан – кӕрӕдзийыл фӕцин кӕнын ӕмӕ хи амондджынӕй банкъарын. Да, учились 10 лет. Не один. Мах рӕстӕг дыууӕ къласы уыдысты, дӕсӕм А ӕмӕ дӕсӕм Б. Арӕх-иу сарӕзтам спортивон ерысты. Мах математикӕ хорз ахуыр кодтам, уымӕ гӕсгӕ нӕ се ппӕт дӕр уарзтой. Волейболӕй ерысты нӕ къласы чызджытӕ дӕр нӕ ныхмӕ уыдысты. Мах рамбылдтам, ӕмӕ цы командӕ фӕхӕрд, уый нын фынг сцӕттӕ кодта. Иумӕ хӕларӕй нӕ рӕстӕг ӕрвыстам. Дарддӕр ӕмкъласонтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой географийӕ. Ӕмӕ та ам дӕр лӕгъстӕ кӕнын никӕмӕн бахъуыд. Се ппӕты дӕр фӕндыд дзуапп раттын, уыимӕ ма скъолайы раздӕры директор Владимир Старченко цы урок амыдта, уым. Ацы хатт урок ӕнцондӕр фӕткмӕ гӕсгӕ ацыд, хӕдзармӕ куыст дӕр сын нӕ радтой. Алы скъоладзау дӕр дзы архайы раст дзуапп раттын, цӕмӕй хорз бӕрӕггӕнӕн райса. 56 лет преподаю географию. 6 азы лӕвӕрдтон географи. Уый фӕстӕ 12 азы бакуыстон ам директорӕй. Уырысы регионтӕм дӕр ацыдтӕн куыстмӕ. Фӕлӕ ацы къласӕй хӕлардӕр ӕз нырма нӕ федтон. 40 азы рацыд, скъола каст куы фесты, уӕдӕй, фӕлӕ уӕддӕр сӕ хӕлардзинад нӕ мынӕг кӕны. Ацы ӕмкъласонтӕ сты ӕцӕг хӕлардзинады дӕнцӕг. Сӕ хорз ахастдзинад цӕрӕнбонты куыд хӕссынц, уымӕн дзуапп не ссардтой. Сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ нӕй кӕрӕдзи уарзын ӕмӕ аргъ кӕнынӕн. Ӕппӕт ӕнкъарӕнтӕ дӕр цӕуынц зӕрдӕйы рӕбынӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы байгом уыдзӕн ӕрмадз Арионы равдыстыты зал. Ӕрмгуыстыты дӕсны ныр бирӕ азты дӕргъы ӕндидзын кӕнынц скифтӕ ӕмӕ сӕрмӕтты культурӕ. Хи залмӕ рагӕй бӕллыдысты ӕмӕ сӕ нысанмӕ ӕвӕллайгӕйӕ цыдысты, ныридӕгӕн уал ам ӕрбынат кодтой дӕсгай экспонаттӕ. Зӕгъӕм, нӕлгоймаджы ӕмӕ сылгоймаджы рагон уӕлӕдарӕс, хӕцӕнгарз. Тагъд рӕстӕджы коллекци баххӕст уыдзӕн хӕдзары дзауматӕй. Ӕрмдӕснытӕ фӕнд кӕнынц скъоладзаутӕн ӕмӕ республикӕйы уазджытӕн ахуыртӕ саразын. Равдыстыты зал байгом уыдзӕн ног къуыри, бабӕрӕг кӕнӕн ӕй алкӕй бон дӕр уыдзӕн. Ныртӕккӕ ма дзы цӕуынц фӕстаг аивгӕнӕн куыстытӕ. Уазджытӕн ма цалдӕр экспонаты цӕттӕ кӕнынц, се хсӕн артдзӕст къонайы рӕхысимӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.